Enggak, Mbak. Dua, tiga, empat, lima. Lima double crochet. Lanjut. Skip satu. Skip di sini. Baru dilanjutkan SC. Sampai di ujung sini SC. Slip stitch. Penambahan terakhir. Ini untuk badan terakhir ya. Satu rantai. Skip, kita masukkan di sini. Di skip, kita masukkan di sini. Oke. Slip stitch di tengah-tengah ini, kemudian SC slip stitch, lalu SC
que USJ kita lanjutkan membuat list dengan cara sama seperti yang di bawah. Masih dengan menggunakan benang poli. Thank you.
sampai keliling seperti ini. Baiklah, setelah jadi seperti ini, kita lanjutkan dengan membuat bunga dengan menggunakan benang poli warna merah. Dengan double. Kita membuat 13 simpul. Rantai 1, 2, 3 13. Selanjutnya tambahkan 3 rantai 1, 2, 3 3 di sini kita isi sini. Di 4 karena tadi 3 ini sudah terhitung sebagai satu tusuk ganda. Ini 4 lalu di sebelahnya kita slip stitch. Lanjutkan dengan lantai sebelahnya, membuat tusuk ganda atau double crochet sebanyak 5. 3 4 5 sebelahnya kita slip stitch. Itu jadi satu rantai 5 double slip stitch, pindah ke rantai lainnya sampai di satu kelopak itu ada 5 tusuk ganda
Setelah itu, di rantai sebelahnya kita slip stitch. Selanjutnya kita lanjutkan membuat kelopak lagi. Jadi nanti ada 7 kelopak sampai di ujung. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jadi ini 5 yang terakhir, lalu kita slip stitch. Lalu bunga tadi kita satukan dengan dijahit. Jadi benang kita akan ada 3. Kita ambil 1. Kita gunakan jarum. Jadi dengan menggunakan benang. Kita samakan bentuknya. Kita satukan dengan dijahit. Ini kita ikat dulu. Selesai. Ini sepatu bayinya untuk ukuran kaki bayi 9 cm. Selamat mencoba. Jangan lupa klik subscribe untuk melihat tutorial selanjutnya. Terima kasih.